Haino hai TR01AU 0406 marini khungsa Eeco malkhung tei TR03L 1532 marini khungsa truck malkhungni bisingo thutai laimani bai patimung thaiono chokha khoroksa borokni langma. Bini mung Dipjoy De. Bini tongthai wngkha Rajakhor Agulini Aralia amchaio. Patimung tangsal horo hathai kotorni Sadhupara amchaio. Salbrumno thakliya hasteo lahar patimung patimani rok. Haino hai TR01AU 0406 marini khungsa Eeco malkhung tei TR03L 1532 marini khungsa truck malkhungni bisingo thutai laimani bai patimung thaiono chokha khoroksa borokni langma. Bini mung Dipjoy De. Bini tongthai wngkha Rajakhor Agulini Aralia amchaio. Patimung tangsal horo hathai kotorni Sadhupara amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Chompoknagar thanani police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo Chompoknagar sakhamnogo Dipjoy De ni mangkwthwino tubui phaikha fire service ni adongrok. Abo haikheno Eeco malkhung sakao kasajak tei khoroksa thwimrajak borokno twlangjakha Jirania sakhamnogo hwnwi sawi khna rwkha police. Sir, miya accident wngo hwnma tamo bumbo hai wngkha kisa sai khna rwkha di. Oh, acha, acha, puila belai belai khe hambai. Puila hwnkhe chwng prai 2ta digi kaisa call mankha. Je Sadhupara, Sadhupara o kaisa gari accident wngkha. Hwnkhe chwng loge loge no fire service no call khaiwi chini niji niji chwngbo thangkha. Thangwi nugwi kha, thik thik no kaisa Eeco ebong tei kaisa gari kotor kwlaijak lungjango. Eeco khe rasta main road o no baisa kakjak khe malaikha. Hwnkhe Sir, Eeco khorok bwswk tong? Aphuru kebo kwrwi, sudu borok masa hao kwlaijak, Eeco kaisa. Aboni yagulo tamo wngkha sir? Erpore fire service rok phaikha, hwnkhe chwngbo borok bai no ek loge kheno borok khoroksano tisa laikha. Tisamani pore fire service o jokhon tisai rohorkha chwng hospital o, boni aphuru no mwkhang rok kakjak, bokhorok rok pekhokjak. Kintu thwikhe thwi thwiya le chwng samaya kho. Ya sak tabuk khe bo bujak abo? O borokno chwng Champaknagar CHC hospital, PHC hospital o no tongo. Hwnkhe? Tabuk doctor bai declare rwkha na, kwthwi hinwi doctor sakha. Bumung tamo sir bini? Thwinaini mung Joy, are Dipjoy, Dipjoy De. Bo jagani? Bo Aralia area, Agartala Jogendra Nagar ni area. Borok khe biyang thang tongmani abo sir? Borok actually ulo manmani hinkhe Agartala ni borok Teliamura thang tongmani. Eeco gari ni number saijaman sir? Bwswk gari? TR01AU 0406 Eeco. Truck ni khe sir? Truck ni ang se thik mane kwrwi, karon lungao kwlaijak ba. Todonto choli tongo. Hwnkhe khorok bwswk thwikha tei khorok bwswk dukhu ma kwlaikha hwnkhe patimung? Emne chwng khoroksa kheno thwikha tei khoroksa hwnkhe fire service rok hospital o twlangkha. Borokno khai Jirania o twlangkha. Kwrak salphungo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Dipjoy De ni mangkwthwi. Patimungno twiwi belaino kha khamlaijak tabuk nukhungni bororok. Champaknagarni simi Probin ni kokthum, Chini Khorang.